Bibit sanja ia suba kawin lali. Atur cang gending, Pak André. Jero mangku langsung makayun ragané. Apa kayun jero mangku? Adi dua céléng itu mengending. Ampunang macam-macam jero mangku. Adi bin mani ke kéné. Kéngkén cara ngaé kulit selem kéto. Salib ki. Apa Pajero salib ki. Avanza salib ki. Kuda plat motor. 40. Adi kita nyalip. Iya, parkir sejalan. Kénan deh. Lagu udah sama udah tuh kumat. Ada, suksma ring Ratu, Ratu niki sareng sami. Sampun kayun manten Ratu. Inggih, sapunapi ja kawéntenan sakadi penonton ring Art Center. Oh. Ratu. Titiang ada nang tepuk tangan, cuma ring Ratu titiang sareng sami. Sampun kayun nonton. Nggih, berarti titiang liang aturang ayah mriki don titiang raris pamedaki Ratu titiang sareng sami trepti pidabdabé becik. Wénten sempat uling rama kadi seger kanti ampun ngasén rama. Titiang tumbén polih ngaturang ayah mriki. Aduh, nggih, sangkan napi? Niki ampun kayun menang niki menika sapa? Mangka dén titiang pun samian budal. Di budalé titiang jaga ngayah niki. Jadi, libur titiang Ratu titiang sampai jam 5 pagi. Aduh, ini Ratu, yén tiang niki ni dija rerahang sepet. Sakéwanten titiang matur ring Ratu sareng sami. Ngiring sareng-sareng nunas ica. Mangda ten sabeh. Mangda polih titiang aturang ayah kantos wusan. Ibu ring Ratu titiang sareng sami, Ratu, alit-alit patampiak. Ratu, niki malih gerong tiang aro cantik-cantik saja. Jati. Potongané napi patuh jatiang. Gedesem gerong. Masa rahong sareng dadong cablak gitu. Keberatan asana, napi malih penabuh tiang, Ratu. Bagus-bagus ya, Ratu. Saking napi niki penabuh tiang niki? Saking napi? Mundi. Mundi Karangasem? Mundi, Ratu. Kuluk-kuluk kok mémén. Coba, baru bagus-bagus gaya, gitu. Yakti, gitu. Ini Ratu, pantes sampun lén kebiasa, no. Anak artinya sedang terno-terno, ya, darah cara ambangan sedang tajep. Iki saja kebiarang. Iki tiang tukang kendang, tiang kesiap-kesiap, ada tukang kendang, aduh. Ayo, gedén sedut, aduh. Ini Ratu. Kenapa bagus-bagus, ganteng-ganteng, dong? Ratu, kasih teman beli kopi. Cakep. Ngalih kedongdong padados. Tiang demen ngigel riki. Sego gong konyang bagus-bagus. Rai, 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 rai. Kal perlu kembung besi buluk tapi makalukan. Iya jenengané. Nyéné, nyéné, nyéné. Nyéné, nyéné kéngkén jatian mula sing kena menyingingetin, no. Bang, dapat ngingetin dia. Iya, Ratu. Né, suba né, suba né, suba luh kembung inan jegég nyén kadéang ni. Lu di tengah orang inan jegég, inan pesu, inan gerubuk, pesu dah. Lu promosi, pesuang, benang, ibu malu. Jaga awak ni, bungut ni ngomong ni, orang ni promosi sing tawang ni, jauh begitu pesu, masih aga jadi tuduh. Ya Ratu, ni Ratu betap melinggih makejang ngeles ketuang iboné. Ah, ni balik tuni ditu dong. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 ditu malu neseng ra. Apa ya, Ratu? Selangketan kolor ni ngomong gitu. Nah, deh, melana ibu Ratu, penabuh bagus-bagus, kéngkén caraan banyak ngaturang ayah pang cantik, pang menarik. Nah, deh. Dap, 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 dap. Sangane. Nah, pakai sebelah. Dah, nyiriang déwék liang, liang ngaturang ayah lo. Lautang, lautang lo. Nah, Hidup, hidup. Kemudian nyidang kecut, wah, kencang. Gila masa nyaman-nyaman. Maksudnya? Makesiab, dodane masuliak makesiab. Adi gitu? Kadén sing luh pesu. Iya, jangan kadén anu. Kadén céléng lé boleh sing amat. Jadi mula seken sekolah menyingatin. Saru. Eh, jangan tuange boleh. Mereka. Awak tumben ada main ngatur ngayah ke pura dalem dengan jadi jangan deh, jadi. Apa? Apa? Sedangkan ini makejang pemedakan terutama istri-istri. Hah? Mirip banyak kali saya potong nih, lu cari cang. Kéngkén, kéngkén. Kemudian udah-udah. Ulah kan basah. Bos kegeeran tadi jelema. Geer, geer, eh. Berarti tolih penontonnya mani ngalih saya lo potong cerecan. Mbih. Dia mah ngalih saya. Kéweh nyingalih ini. Kéweh. Men dija nyingidang? Jo hamba di. Dija to? Di swarga. Di swarga. Oh. Yén aliannya cara di swarga? Ada dedari. Dedari nyén? Dedari Kén. Kén apa? Kén Sulasi. Oh. Yén aliannya cara di swarga ada madan dedari Kén Sulasi. Ada dedari Kén Sulasi. Yén jang nyén? Dedari. Dedari nyén? Kén. Kén apa? Kén Bang Jange. Ini orang dedari menek bangul penabuh. Iya malah repot adanya. Jelas. Sibuk nih ngurusin ukur jange. Sing kena bangkiang, sing jang nyakit bangkiang, udah nih repot saja nih. Cang nih ngapa sih keberatan tawang nih? Tuh sombong. Apa? Lagi sehat kan celek otot kan. Iya. Iya saja bener sing nyakit bangkiang. Mana nak lek-lek mirip saka kene pepayah peman lele. Sing tawang nih sangkal jangan le saka. Tahu dia. Pinjam di suun cang mapayah sing jangan dengedan pada grepe cang saka. Aduh. Nah. Mangaras jajah penyuang. Stop, stop. Matiang kapal matiang. Aja ya, Pak Ji. Suara. Ampura. Ida nunas majeng ring Ratu, Ida Dane sinareng sami. Matur, matur. Sané sampun rauh nonton wengi mangkin titiang nunas sampun antekan. Inggih. Sané manten titiang jelema niki nggih. Promosi. Wéh, jero mangku ica. Cang sing ja promosi, cang harus matur apa ngawenang kita? Apa ngawenang? Dunia neked dini jero mangku to, Bang. Bir. Mara cingakna cang melaib jero mangku. Hah? Masa? Pasti tengkejut jero mangku nyingakin cang. Iya, moto becik. Swastiastu mara ketuang jero mangku. Meh ratu apa teko nih? Ampura jero mangku titiang pragina jero kontong mas. Wih, langsung nengkek ragana. Wih. Kene kene. Nih pragina jero kontong mas nggih. Meh gedéné. Ya namanya gedéan penyep kudang kotak amah dini gitu. Masa. Bang berak mundur cang rai. Balak aden cang, makejang sedét cang dini langsing-langsing. Mundur cang mapayas sing juari nyedét, ya suud cang gitu, ilang lek aden cang. Adi. Mapan ada saing cang nyodok dini. Woi, cang mah gedé tuh, biang gedé nang kencang. Ah, ampura jero madaken ji, Bos. Apa kenapa, nak? Mapan patuh potongna di jaman malu ukuran celana. Apa takon, ya? Eh, wah. Menurut dia, Mas? Cang dot nawang. Cang potongan cara cang, cara jero tok, eh, wah, malu ukuran. Menurut dia, Mas? Dia betawang cang, iban cang main ngatur ngayah, lengklung sama celana juga. Eh, ajan ngulah celana besik, misi kancing ada 16 nih, waktu. Amat dari semana lu ukuran? Nih, kuace Islam sampun api niki. Sebenarnya nyén kalau ajak pedih, Ratu. Ah, ampun nang lén-lén. Ya bébés uning sira wastané. Masaut jelema matakon, eh. Jelema tangar, nggih. Ya. Bang bedak cang tertarik kena muka aja sih. Iya, Ratu. Ibu nak ganteng, toh? Di samping ganteng, pandangan matanya pertama begitu menggoda, Ratu. Ratu, sesuunan titiang sané malinggih niki ring dalem Tengaling. Apa kan? Taler titiang nunas majeng ring jero mangku. Hah? Sarengang jebos ngrastiti. Pang mresida titiang atep sareng baju. Ratu, juari kan jelema. Ampura sira wastané. Adine nama kesiap. Sing sekan-sekan sira wastané nih. Inggih, sira tuh, sira tuh. Andre. Wow. Keren ada. Ampura Pak Agung Andre. Yén dados nunas punapi riwayat hidup niki dados pun kulité. Ampura kadén cang sing pemedek dini dunia. Ada cang patu ya tuh. Tapi jujur cang tadi. Eh, ya coba dong orang dong. Cang alih anu model-model kéné, cang sing nyak alih nak ABG ABG, saya berapa sorry ya. Eh, ukuran sing mana? Di mana cang nolak mentah-mentah, pokoknya cang sing level aja anak muda-muda. Jadi bisa. Idola cang lingsir-lingsir. Satu, berpengalaman. Oh. Dua, tidak mungkin ngutang cang. Pasti kasih sayangnya luar biasa. Pak Agung Andre. Tiang patah hati. Atur cang gending, Pak Andre. Jero mangku langsung makayun ragané. Apa kayun jero mangku? Adi dua céléng itu mengenai. Ampunang macam-macam jero mangku. Beli. Dodong, dodong, mata keranjang, eh. Kamu sejati yang ini. Joni, Jon, Jon, Jon. Kang ada aja tiang nutur. Kéngkénang bener ya. Hah? Mana waktu itu gedé itu kerja mana? Kurang ada dua aja Andre nih. Ternyata brengsek dua aja Andre ini. Adi brengsek orang? Dunia dugan mata wedang kemu kéngkén kadényi. Oh, kéngkén. Minyak ada kéngkén-kéngkén loh yang samatin. Oh, iya. Titiang ten purun, duaning niki wénten pastika rabin dua aji Andréné nonton. Sing mungkin. Adi tawang? Rabin yang bejumah bebliang pil tidur. Eh, eh, jadi mau masalah, ya, nih. Beli. Wong masinnya. Eh, tolong jaga rabin. Cang takut ke rabiné cakep-cakep, ini nyebalong batem, pokok, pokok. Dia dua janda brengsek. Adi brengsek. Karo jongkok kepet kamar. Titiang nunas majeng ring jero mangku. Duaning Dua Aji Andre niki calon rabin titiang. Iya, Ratu. Juari ya. Titiang nunas Dua Aji Mangku. Foto itu, Bos. Mau foto ngiring Dua Aji? Kelawan apa? Prewedding. Iya, dosan prewedding genah ring tegal Dua Aji. Anggon ngudiang, anggon ngudiang? Anggon ngulah balang sangit. Aduh, sengkala, Rai. Eh, lu kan lo nih. Tumben ngisi cang tangan Dua Aji Andre. Kéngkén? Nang mai puakan tolih to. Apa? Ada blingbing matanem. Apa orang gitu? Keping-keping selat kamar. Pasti bernafsu Dua Aji Andre ini. Masa? Jaja satu, jaja dua. Kéngkén, kéngkén? Ternyata penyusup guna-guna. Mara tuni kang bedik bengrenyit. Ya, itu nak seni. Berarti besekan-sekan jatuh cinta Dua Aji ning ajak cang. Meh. Padahal kena cang besebet. Adi sebet? Yén kanti cang ngiring Dua Aji merabian. Man? Apa lekad panak cang mai? Apa lagi? Mata ganteng nih do. Dua Aji kulitnya selap. Cang potongnya cara. Cara apa? Derem. Muda tumben tiang buka kéné. Eh, Dua Aji. Kéngkén, kéngkén? Goncang gepeng rayu adi nyi aja goyang. Apa nang kita caranya makin ini nah? Titiang nawang Dua Aji nak seni niki. Ya jelas. Tantan bojol titiang mriki ngatur ngayah, ngiring sareng-sareng ngatur ngayah. Yén kayun Dua Aji sareng ngatur ngayah, titiang saking Jelekotong Mas pacang ngaturang Dua Aji hadiah gratis spesial. Eh, sekan nih. Mara kadang bemitung ah. Mana dia? Oh. Hadiah apa? Menginap 2 hari 2 malam. Wow, wow. Ring hotel mewah tuh. Apa? Ring hotel mewah tuh. Ring kamar mayat. Ah, gambaran, gambaran di jangkal ngigel joget, gambaran, gambaran. Ngiring, ngiring mesolah Dua Aji. Jebos mantep. Nah, gambaran ningal pasal bagian mirang gambaran pasti ngerenjit. Ada sini. Montok kok ikan. Sekan-sekan brengsek Dua Aji. Eh, jelema ngomong montok ikan anak masalah. Bahasa jang begedang saja nih. Adi gedang. Aturin ngibing joget adi cara jogeleng tangannya gitu. Ampunang kénten, anggap jogetnya jegég langsing joget bisa kesangsot saja. Tersinggung kan joget. Aja lah. Hah? Melinggih, melinggih Dua Aji. Oh. Duaning wénten nak kerauh. Bénjang-bénjang yén metekap, godélé genahang jumah. Waduh, waduh. Gambaran joget alih pedana pengibing nah. Mriki, Gus. Ngiring, ngiring, atur ayah, ngiring. Gaya ibing-ibingan. Apa? Cacing kepanasan. Cang das medem bener tuh. Nungkruk ragane. Cang das medem bener, padahal cang gedean ragane. Suksema. Inggih, suksema. Made Rai Patingan. Nah, nah, gede pamekas lo. Adané té lantasang déwék icén galah ngaturang ayah. Ritatkala lantasang ada karya cara jani men kéngkén-kéngkén. Nah, saja beneh buka raos né. Liang saja paitapan déwéké mai ngaturang ayah. Apa ngawinang kéto? Dong Déwa Ratu Rai. I déwék lantasan dadi anak luh, anak bajang. Mai lantasan ka pura Dalem Tengané ngaturang ayah. Pamedek lanang-lanang Déwa Ratu Agung. Ngaturang bakti mai luh. Pastika masih ada ané truna. Akéh ané kantun anom. Nyén nawang nyak ngenén buka raosé. Dini lantas déwék kacunduk ajak jodoh amat liang, Bayu. Ngaturang ayah déwék mah. Nah. Nunas jodoh mah. Saja. Dija alih ni sebab. Pang saja ya cara raos luhé. Durung puput. Aduh. Babaosan sapasira menawi prapti. Iya, namoni agung karya cara jani luh. Pastika suba akéh para pamedekné melih dong. Mara lantasang prasida rauh ngaturang bakti lan sangra sangra. Nyalan rai jua pedasan. Dor makiki. Antai coy. Sanggahnya oleh manten. Eh, iya, ora batu bagus, ora luput, ya. Ngrebek. Ya, silih mik. Iya, mik kabel. Eh, bagi apa nih? Mik, mik, mik bangun, mik, mik agak kekeh. Cek, cek. Halo, Om Swastiastu. Né mara hebat, pementas luar biasa. Dija ben ngalih pementas pang maan ngisi ujan bales. Pregina cecek ditu. Pak Pius, Pak Pius. Aduh, nah selangkit. Tapi nek tongosé alit, genah-genah menti tongosé alit, tekonyek ada bagian nih. Eh, tunas nih. Nih. Eh, jen, jen nih, hidup nih. Eh, mana panitia, oh, iya. Eh, cek. Eh, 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 adi ben mani ke kéné. Eh, kéné cara ngaé kulit selem gitu. selimut salju. Ngayah anteng. Tiang nika menongos uling jam 5.30. Titiang dari pragina paling selip ke dini jam 5.30 tiang dini. Yakti. Borang dija-dija tiang ngayah ganil ke tiang ngayah dajan niki tiang. Oh, di daerah apa dari kota, mat tiang ngayah itu, udah ngayah jam 4 sore, jam 5 semengan tiang mau bangun. Nih, ngencah ke ben pulas gitu. Yakti dija ben ngalih tongos kene penyanggra luar biasa. Katini melinggih boman nasi asa. Pak, nasi asa, Pak. Oh, nggih, suksma. Otot teh teka, ben kopi teka, ben jaja teka, nyedot ngencah dini man ngencah. Ne maru WC tengah, misi aksara suci mang, mangsit. WC misi dua, ane ngencah ajak dua asa. Ibu-ibu mererot cara rejang renteng, mara. Kene, mara. Iseng dia metakon, Bu, nak kengken, dia pak tu metakon. Nah, Bu kengken. Ya baru buka pintu WC langsung jalan kereta api. Aduh. Kenapa nak luh sing ngidang anak encah karena nak luh sing ngelah keran. Nak muani kenapa kuat ngana encah karena dini misi keran. Nak dadi kirut, Bu. Ya nak luh sing ngidang asal bukan di sisi apa buin ibu-ibu umur 40 tahun ke atas. Bedol karet nih. Yang tu kanti lamat bisa telah belus nih. Maka luar, oh, terus, terus, mau minum, mau nih. Ring Segegong, nunas sapu tangan, ring Segegong. Bunut, bunutin. Bunutin, luar biasa. Hebat penonton berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas eksekutif, kelas lah. Ekonomi beter ini. Kelas eksekutif menjujuk. Oh, kelas VIP di dhuwur nih munah. Kelas lat nih selat tembok. Nih, rabi nih kulit hitam nih. Sampun rika, oh ya, mriki mau balik. Nanti disangket niki cangkemnya. Wih, lu, itu tiang ngombe, Bu. Berarti cocok sekarang. Ngalih rabi mokoh-mokoh demen tuh. Yakti, Bu, yang tiang nak demen, tiang nepun niki, Bu. Niki di dalem, dalem Tangaling, masane nggih. Di dalem Tangaling, cek sami, cekek-cekek, lanang nih bagus-bagus. Alit-alit nih trepti-trepti. Cek demen tiang, Bu, asal pun luh-luh cekek-cekek, berarti di gumi nika makmur. Yakti, Bu, yen niki di Tangaling ngone payase kurang dia mah keburu ben wayah payase, Bu. Cara naga bana. Yakti niki mesanggul gede. Ngisi bunga emas imitasi. Kalung ni ngone gede, Bu, tapi tulah hidup alpaka. Nggih, dini megelang India sae, dini megelang India sae. Iya, dia man muspa kalah keleneng mangku. Ayo muspa puyung, kerongsoi. Tumedon, kerongsoi. Nah, kalau gitu, ya tuh aja nalun ada demen mapayas, tapi harus dihargai. Di mana kebahagiaan dan surga seorang wanita ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri. Itulah kebahagiaan seorang wanita. Makanya dia nunas sing lanang-lanang ini menjolas ping banget ya niki. Apa nih kipa speaker nggak main? Nggih. Nggih, marep mai, marep mai suara. Kok badhe mai, mai. Nggih, pang pirang dia mai, mai, mai. Bit, bit, bit. Ah. Nggih, pondok. Ampun aja nih epek. Epek nih matiang nih. Dia jadi epek. Cek, ah, dia bawa pang-pang lemut ya. Yakti, Bu, angkala dia nunas sing bapak-bapak yang sakit tepuk kuren nih mau ada rabi nih mau payas, ampun uyut tuh, Pak. Yen kuren diancur nih, yen ibu-ibu dini mapayas paling angkat kengken. Metangi. Oh, semua metangi. Langsung ke peken. Langsung ke peken, sudah langsung nyakan ya, Bu, nggih. Oh, nyakan, mau bersih, onyang. Sudah maro mau mano mesiram, maro mau payas, maro ngatur canang gitu. Ya kuren dia beda. Maro bangun niku langsung ke meja rias. Mapayas malu, Bu. Bu mapayas maro ke kamar mandi masugi. Oke, itu boros nih. Makanya kan yang orang ada, Pak, pupur telah dem beli pupur ben tepung terigu, anggo. Nak demen dia ngebang, dia nak sayang dengan kuren, Bu. Apa sebab? Karena di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Mangda tiang nunas mangkin ring lanang-lanang sané wénten riki nggih. Yén mula Bapak gentle, jangan pernah mendiskreditkan seorang wanita. Tiang béla Ibu mangkin nggih. Yén bener munyin tiang tepuk tangan Ibu bisa. Mangkin ja nyén ja rabuin mua pedih ja Ibu alih tiang. Tiang kawan pejagoran. Tiang sing nyah tiang dija bani ngetuh awak. Yén bo membela wanita tiang pertama. Mangkin élingang tugas wanita hanya kalih. Sekali ini tugas yang lanang. Éling niki. Biar menyakitkan, tapi dia ngomong, tugas nyambat nak muani. Tepuk tangan, Bu. Manting tugas nak muani. Tepuk tangan. Nyakan tugas nak muani. Nanding canang tugas nak muani. Ngempu panak tugas nak muani. Megaé tugas nak muani. Nak luh kalih ke tugas apa? Élingang. Yang pertama, berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja bo orina tuotan. Yén orina bo nyambat, nyambat. Yén orina bo manting, manting. Apa buin ané paling penting? Yén kelis kelana, nengil. Nyén ngorin kucit di pesu. Nyén ci ngorin pesu. Apa orang pisan? Tugas seorang wanita hanya dua kan tugasnya. Apa? Sekali nak muani. Man. Berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Berbakti pada suami itu kan dua. Man. Inggih. Kita nak menghargai wanita. Inggih, suci. Sayang wanita. Iya. Karena raga mencintai wanita tu, ditu buktiné raga makurenan né madan rat. Rat? Hau, inggih. Mencintai seorang wanita. Hau. Menyayangi. Tahu dia udah makurenan? Bobot sudah. Adi bobot lagi. Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Sayang. Bohong. Cinta. Bukan. Kenapa? Kenapa kamu berani menikahi seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Mana siang dukung Bu, iya besu jadi iya dukung Bu. Siang sebenarnya dukung Bu. Cinta, sayang itu bohong. Kalau memang cinta, kalau memang sayang, kenapa kamu selingkuh? Iya. Selingkuh itu karena anak pada-pada demen. Iya, karena kamu sudah mengkhianati daripada tali pernikahan tersebut. Ya, ya mula ci dadi lemah ni waran setia ci, kemudian ci sing bani jak kurenan ci. Bukan tidak berani. Ibu tadi ci uyat ke kurenan ci adi nengil ci. Enggak dong. Uyat ci ke kurenan ci adi nengil. Iya, karena dalam rumah tangga itu kalau istri ribut, suami harus diam. Pak adi nengil, Pak béla nah tiang, Pak. Baru mau béla dia, Pak adi namoni jadi tiang béla nah. Moning ngerebut luh-luh nah. Nak luh-luh man masuriak besik nak. Suriak besik dua munyi né. Enggak ada. Dini, dini. Kosong masuriak, ada aneh. Anu, anu. Siapa? Cina, weh. Keto sih, nah, weh, kenapa rumah tangga itu bisa harmonis? Karena kita bisa memahami. Ada orang cicing. Oh iya kan ya, kurang nih. Ini puan tuh satu aja. Oh, nggak buat bukti nih. Si pemicu nih tuh. Udah siapa pemicu deh? Wan itu tuh ya. Di Karangasem? Karangasem. Culik dong. Culik, Calonarang. Main kan? Lu jam kuda sudah dong. Iya, jam kuda kan cuma. Jam 4. Ada semuanya. Maju. Eh, cang jam 2 bejumah. Umah ci pas. Sing ulian paha karena cang ngebot, cang. Ini patut cang, ya, sudah dokter apa solah. Ya, langsung punya pakai ada. Langsung pulang, pulang ke sana, punya motor. Langsung ini motor. Srek, kaki kali. Oh, iya, nak lagi ngencah sing baju. Nih, nih, liwat, liwat, Gus. Eh, Gus, gek liwat. Nih, Gus, Gus, makasih nih. Gus. Ajan. Ya. Coba lu. Adine si Dori itu wayah aja dah. Dah, dah, nih. Dewa santing. Dewa nyen? Santing. Santing ya. Sini, ini. Eh, ngebot dah, Cing. Weh, ngebot, weh, coba dia ulang, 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 ulang. Sini, ulang, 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 coba dia ulang, ulang. Apa ya orang? Orang nak kayak banget sih, masih ngerti apa sih? Coba mundur, eh. Udah, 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 cek, cek, srek. Weh, langsung, eh. Sing nyedak. Adi sing. Kunci kena mekletek, kan, sing kena aja. Kletek ada malu. Kletek, kunci, cek, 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 srek. Weh. Sing nyedak. Adi sing. Dongkrak, lendeng. Motor metik. Dongkrak ke tuang. Iya, malah kan udah siap dongkrak aja. Langsung. Langsung aja aja dongkrak aja, gacos. Eh, lemah lemah. Apa? Ulih bidan montor jongkraknya di kanan. Bidan pindah, guys. Bungut sih mau pindah, mera dong. Ini, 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 gini, gini. Ayo. Udah kena stop. Ibu pada uyut. Kéné ibu ada sing cak apa? Dongkrak aja. Yé, si tukang keyboard sing ada gén ci dini né. Jongkrak aja naik munyi naik. Jeglek gitu. Bisa aja masih. Bungut ci jaliman ci kéné kata tawa ci apa? Jeneng ci bagus otak ci sing misi. Jangan tersenyum itu aja kamu. Enggak maksudnya nih. Hah? Enggak ci mainnya enggak maksudnya. Sekarang takon dia udah ukur celana udah. Nah, Mas, jangan ada yang khusus. Jeglek gitu nah. Ya, ya. Benar, yuk. Benar, benar. Langsung gajrek, gajrek, gajrek. Mulai satu durga. Adi bungut dah. Bungutnya ngoi. Sing ngerti aja cang ngomong apa sih? Keyboard ci becik adi bungut di jeglek. Makanya cang keyboard ci di mobil bungut ci anggon itu. Aja itu. Jelema lengeh ci. Ampura nggih Ida dané sareng sami, dia agak keras karena jelema ini senadi orin, Bu. Makanya cara jadi, Bu, kurang tenggelah. Yakti niki mangkin di Karangasem ngoyong, Bu. Apa tuh? Duda. Apa? Sira uning menawi indan ibu-ibu ada istri-istri sané durung madué pasangan. Durus niki ambil tukang keyboard ya. Niki barangnya kari becik, Bu, yakti niki. Nah, sira kayun niki nambah sukses hidup, Bu. Niki dari Jawa aslinya, Bu. Jawa Banyuwangi, Desa Tegal Delimo, ya. Ya. Iki anak Mangku Alas Purwo. Sira kayun menyang muspa rika telepon ke niki. Niki anak Mangku Alas Purwo, bapaknya sampun almarhum. Namanya Jero Mangku Sosro. Suwarso. Oh, salah sedikit, Mas. Sosro kada ci nginem kada ci. Salah, salah. Alhamdulillah. Tadi. Maaf. Maaf. Eh, tuh. Suwarso niki dari Jawa, Hindu Jawa, di Banyuwangi. Tapi ampun makelo di Bali, Bu, nuntut Celekonong Mas 10 tahun. Wah. Jadi sukses, Bu, yakti. Angkala tiang né demen tiang jadi pengelola studio musik gedé. Arranger Are Kumara niki dumun, Bu. Yakti rereh namanya Wiwit Setiawan, niki arrangernya. Makanya niki studio ngelah. Saudara yang ngelah kos-kos 14 kamar di Sidakarya Jalan Pendidikan. Madué ruko papat di Dalung dua, kontrakan nani madan mobil showroom besar niku. Sudah di Sidakarya malih kalih kontrakan bank, Bu. Utang nih gedé anu gitu, Bu. Gedé anu pokoknya lebihan utang lemone. Nah, itu orang begitu si sombong. Jangan, eh. Jangan malu. Berterus terang dan mengakui kesalahan itu adalah orang yang dewasa. Yes. Bijak tuh bungut kucit nih jadi. Aman sing gitu lah, Bang. Nih, kajian tadi dia. Mas, kamu harus konsentrasi, jangan pikirin yang lain. Jeglek. Lihat aku ya. Seret. Ada. Terus yang payuk tepak gitu. Jeglek gitu. Munyi jongkrak aja, enggak? Tergantung. Enggak. Jongkrak lo apa jongkrak moni? Ya, jongkrak lo. Jongkrak lo kena munyi. Ada lo, ada. Ya, ini moni. Weh, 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 weh. Ah, gitu. Ini moni, ini moni. Moni, Mas. Oh, satu, dua, tiga. Iya, gitu munyi jongkrak apirnya bogopo. Perlu dipegang itu sebenarnya. Aduh, berat banget sih segini. Nih, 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 kan. Sik, sik, sik. Jebol sama aduh, udah jebol sama aduh. Nah, satu, ayo. Udah langsung. Oke, gede, gede, gede. Jok, gede, jongkrak, udah jeglak. Srek. Udah gitu, langsung, ya. Srek, langsung ngebut. Ngebut. Eh. Plak, selap. Ayo, Bas. Apa jalan, apa selap? Ayo, Bas. Apa aja selap? Iya, Bas. Ya. Berat salib, Ki. Apa, Pajero salib, Ki. Avanza salib, Ki. Kuda plat motor. 40. Hah? Tadi kita nyalip. Iya, parkir sejalan. Ngebut, ngebut. Hah? Sret, sret. Lewat jalan ku Saji Mantra, nih. Di jauh. Jalan ku Saji Mantra. Kadén ci Adin ci ku Saji Mantra. Nyén. Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Oh, jalan ku Mantra. Adéng-adéng Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Eh, pahlawan pembangunan Bali to. Tawang, Jang. Betawang itu apa tawang cina na Bali? Setawang cina Bali, yo. Masa cina? Liu na Bali dari dadadan jalan. Gitu. Ye, Profesor Ida Bagus Mantra. Saya membangun apa? Apa? LPD. Oh. Fakultas Sastra. Saja. Sudah membangun ane madan, apa adane, Art Center. Art Center. Angkala ne dibuat nama jalan, angkala adane Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Salah satu. Pahlawan Bali ada, Ben. Gitu. Nyoman Bonyol. Imam Bonyol. Pidan Nyoman ke di Jawa, mara dadi imam. Oh. Pidan Nyoman to. Oh, gitu. To ben si adene Nyoman Bonyol. Gitu. Ketut Subroto. Wah. Gatot Subroto. Pidan Ketut ke di Jawa. Jawa, baru dadi Gatot. Ya maan ci melali ke daerah Ubung, ke Benang Kelod, ke Pahlawan Bali, tapi pidan nak makasta. Nyén to. Jani penyerot. Nyén to. Dadi Cokro Aminoto, pidan Cokorda Aminoto. Anjing ke matahari. Hah? Menang kau, kau. Hah? Nyén? Jero Mangku. Adi Jero Mangku? Tengku Umar to. Oh, pidan Mangku? Mangku dong. Oh, pidan Mangku Umar. Tengku Umar, ini lagi Tengku Umar. Ya, maan ci melali daerah ané madan dia apa ada di Art Center. Art Center. Melali Art Center, Jalan Nusa Indah ke Art Center, tuh. Ke Pahlawan Bali. Tapi itu pahlawan paling kelih, oh. Iya. Wayan Supratman. Sing nawang ci nama lengkapné. Inggih. WR Supratman. Apa tuh? Wayan Reguk Supratman. Ya, Pak Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Lewat nih. Hah? Itu udah ngepat udah aja udah. Lewat, lewat, lewat. Hah? Pantai Purnama lampu merah langsung. Ngeri, ngeri. Eh, coba ulang nih, coba. Coba, coba, coba. Coba, coba, coba. Ci mangdan timpal matabrakan ci né. Adi ke matabrak apa ci musi? Sing, hi, gitu ulang. Ci ngerem sekana naik. Kan ngerem, ngerem ci car almarhum di mana tuh? Satu, dua, tiga, ya, ulang. Ah, sekarang ulang ya. Sus, sus, sus. Adi suut. Lah, kan Mas Rem ci. Ngepot mulus. Hah? Ke jumah. Oh. Lang ke jumah, ke jumah. Balik ke Langsung jongkrak mobilnya. Hah? Uling pidan mobil misi jongkrak. Iya saja. Ya mobil ngejongkrak kan uwug berarti mobilnya. Ah, sepeda motor. Motor masih lah mobil. Gila, cepat, saya langsung cing, cing, jang, ya pintunya, jang. Hah? Langsung ketok pintunya. Buka pintunya, Ma. Mari, ya. Kurang saya. Jeneng cer kucit mama masih. Ma, mama kucit masih. Boleh kada? Buka pintu. Buka. Senyum ya. Apa senyum? Engger. Ke gentuan lu caro apa ada nih cek krebek sama hujan, hujan krebek gitu tuh. Engger. Ini udah krebek. Weh, kayak dia nih dari sana mama petang jadi jadi mana teko, mana paling sedang. Ada yang Saya dalam ibu apa kemana dia nih bukan selesai. Sing dingeh. Cing, sing dingeh, cang, sing dingeh, masih sebenarnya. Udah ngomong nih, lanjut terus gini. Udah putus selesai. Ya, gitu, mungkin sing ngerti, Cang. Cang, sing ngerti sebenarnya, mah perlu. Apa sih itu? Engger. Ini pada. Ini pulas. Hah? Di belakangnya pulas. Ini ngomong gitu. Kurang, Mang. Hei! Yén kanti ada naluh lén ba sayangan, lén ba bang merto, jeg kéto munyi orahina pulas di balé banjar. Ah. Yén cang dadi muani to uliang cang kurenan gitu. Sing bani. Uliang? Eh, ci kepala rumah tangga. Nah. Bani? Sing bani. Uliang. Sing bani. Adi sing? Cang nyén danu. Ada. Cang uliang itu. Itu mah gelang, cang. Aduh, aduh, nak nyén danu getap. Maksudnya, Ken? Cang nyén danu masih. Bisa jadi. Tapi cang sing getap cereci. Engken. Masalah di madan minum, memitra, cang nomor satu, cang. Weh, Pet. Engken. Lah, berarti semeton, diajak hidup betara dini kalimantan di dalam tengah. Engken. Orang memitra. Engken. Memitra tu asta pungku, nganci pancing. Terus ini marah teori. Engken. Dong, ini gak dua, ya. Sing itu masalah tu lah. Engken. Engken. Dia sampai wanyen anu, emak geginan tu, uliang aja madoi. Madoi nyén? Madoi wani. Sing mungkin. Adi keto. Bemati. Iya keto, madoi lo pasti. Ben nyanggaten sing. Ayo. Eh, né lu udah ngerepet munyi né ngeliu saja kasar-kasar. Uliang, Ci. Sing mungkin. Uliang, eh. Sing mungkin. Adi sing. Nah, iya mitrain cang. Ada. Eh, cang milu sih, nah. Milu, milu. Cang memitra i jelek kon Dua Aji nih. Ngoyong milu dong. Dua Aji. Ngoyong milu ngoyong. Eh, Bu, titiang mataken niki sami niki karya pedudusan. Hah? Puja wali biasa? Yati nih. Ah, mobok jero mangku. Mudiang Ariana bagi oplok ngerti nih. Maksud ci ngomong gitu kan? Hah? Sing ngibas ajum dari lemo. Ajum kene nih. Eh, yan di madan di dalem Dengaling nih sugra di tiang Pradewa dini. Nak Dewa Ayu liu, nak Dewa Ayu Aji. Eh, yan dini tuh nak wikan-wikan. Bisa ngomong nih, dini mengerti nae. Hah? Ngorang nggih kene sugra, Ida Dane sareng sami, Gusti Surya sane bener niki. Ampura tiang ngadeg nggih, Ida Dane ring sor, melinggih aksama. Mengerti nae? Mencang kengken. Nyeleklek misi metimpuh ben. Mejujuk. Mejujuk. Dek, eh, buat, buat. Buat. Eh, jelema brengsek, Ci. Ci ngalih kesempatan, Ci. Maksudnya? Sangkol ci cang apa nusuk ci cangé? Pasti hidrolik ci hidup tuh. Hidrolik sing tuh. Apa tuh? Sing bisa memunyi. Apa tuh? Allah, Allah, Allah. Eh, yén ci ngobrol jak cang biasa kedatang matone nang. Sik. Toleh jani cang ton sing tepuk ci jujuk perawatan kena bobot lengah nene. Masa apa mau jujuk? Makanya toleh lah ton, Mang. Sareng sami, niki nunas sareng cingak nggih. Niki mau mejujuk napi ten. Aduh. Gigi sing gedé, Bu. Penghinaan adané tau. Nah, gedé ngedung kan wak sajau. Kéngkén. Dijobin sibak nih. Eh, ini mara lebih lengah dan ini. Di lengah di. Yén nolih de betén kan nolih uling didun asa lengkap isine. Uling dhuwur gedé. Ah. Nah, nah. Niki onyo. Apa? Onyo. Benar. Onyo asang eh. Benar. Mana nih? Saruang deh. Nggih. Né roh halus. Roh halus apa? Tonyo. Oh, tonyo. Men né? Anggon nyekang. Apa? Sang. Oh, sang. Né beténan? Munyin kambing. Apa? Né roh halus. Apa? Onyo. Benar. Né anggon nyakang. Apa? Sang. Ah. Né munyin kambing. Apa? Eh, kada ci sound desit, kan? Oh, berarti ini jit toh. Nah. Berarti ini pao. Ah. Cingak nggih, ibu-ibu, bapak-bapak, sareng sami, niki tiang kesikut tiang niki. Nah, kemana nih, coba sikut ini pao dengan si dua. Berarti kan ini tuh. Adi batis tekan nih. Nang ibuné sikut patuh. Nih, coba, letak nih. Nah. Nih roh halus. Apa? Onyo. Ah. Né anggon nyakan. Apa? Sang. Ah. Né mara a. Sing a tuh. Mana apa? Tatakmu palingan. Apa dong? Pelak. Né jit. Benar. Né pao. Ah. Né coba coba sikut. Sikut si o dua o jit kentut kan? Ah. Si dua, pada batis. Coba cang sikut sekali. Eh, si dua, entut. Apa? Ih, apa batis, kan? Kéngkén. Kéngkén, kan? Seumur hidup dombél cang nepuk entut misi jeriji. Maksudnya kéngkén? Berarti kéné nya mah jalan. Oh, kebatut kok. Deng, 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 deng. Kenapa, sayang? Hai. Ini baru romantis ya. Nih, baru cocok. Ken. Bangkung sik, kucit sik. Bedingah nih. Ken. Nih, baru cocok, bangkung sik, kucit sik. Kenapa ada kucit? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Hai. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum ini. Ah, ci ngelah gaéné to. Orang Cikau. Ci. Oh, cang orang Cikau. Ah. Nah. Nah. Apa nih? Eh, ini dia malah, nah. Kéngkén. Betawang kau ngerti kau tungeng aja deh, nah. Oh, gitu maksudnya. Tungeng. Kurang romantis tuh. Romantis nih, kan? Jangan munyi, Dek. Kéngkén model. Ui, ui. Model beli liu munyi. Cara bébék, kuék, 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 kuék. Liu munyi ngobrol janji. Awa, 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 wé, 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 wé. Jungkang jungkring mencintai, nguda beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas, Ger. Mudanya liu munyi. Cara mémén cangé cuma. Liu munyi pasti mati. Eh, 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 eh. Tukang jungkring mati tukang. Anak ngeling sing merumah. Ada sakit hati ini. Panjang lalu, nah. Rata-rata pengayahan ini selam-selam. Yang sibuk selalu aja. Dia ngoyo, dia gitu. Janganlah, ini janganlah. Adi selam kéné. Napi lakar kulit. Eh, Seumur hidup dongén cenepung bungkung ngilis. Lagi cek, lagi nih. Manci kénkén, bisa ci magending. Hah? Kecil kan bukan cek. Nyi menghina ké nyi, cang lulusan juara satu lomba menyanyi. Eh, cang juara satu, cang. Berapa peserta nih? 40. Wih, hah? Juara satu? Cang juara satu nih, 39 kolok. Oke, Ratu sami titiang mriki wantah menghibur titiang jagi bertembang sebuah lagu, lagu terbaru saking timpal titiang, mawasta Genre, nggih, niki Genre. Niki grup dari G Boys. Niki Genre wau dibi niki share di YouTube. Titiang nunas ring ida dané sami sang sapasira kayun menonton lagu-lagu terbaik wénten di G Boys niki grup yang terbaru. Niki penyanyinya namanya Genre. Genre. Dengan judul lagu Susi Sawati. Nunas tepuk tangan. Nunas tepuk tangan. Mas, Susi Sawati alih di YouTube, Mas. Genre. G Boys. Pakai, misi pakai apa aja? Utang ké makacak aja. Ngapa suud anjing, Bang? Bisa sih anjing. Eh, ngalih. Ayo coba deh, nah. Rasa sayang ada. Sing nawang lagu masih. Rasa sayang itu ya. Nah, tahu ya? Dadade laret. Tahu ya? Bah. Bah. Eh, eh, bedawang waduda tolih na bekori dia na. Kiri, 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 kiri. Ah. Aku jadi malu aku. Eh, GR cuci. Jangan takut jelema itu. Jangan ngumpet jelema. Dengan judul Genre. Eh, Susi Sawati. Nyi, ubah, ubah ké, nyi. Oh. Oke, sebuah lagu Susi Sawati dari Genre G Boys. Nunas tepuk tangan. Yuk, yuk. Oke. Hey, hey, Stop, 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 stop. Eh, tolih ibu tuh, no class. Aduh, Per, Per. Kudang tiban, ci menadi Pravina. Biang, ibu na celana besik. Ci nawang lek, ci main ada ngayam. Apa kamu gedé? Eh, biang ibu na celana, biang ibu na celana. Lah, eh, lu kembung, ibu. Apa? Lu di tengah leng, cang wina nah. Kan? Cang mana cang kéné wék celana ni kan ini kan celana kai. Mak gudang lah. Cang sékat lah celana. Iya, sebab sékat adi né saluk. Né paling luung. Né lihat ben banyak. Eh, baru keles celana aja ibu-ibu ini wangi pikiran. Iya, iya. Lato-lato. Apa kamu kedék? Kamu kedék. Awas kamu besok kamu keles celananya ya. Susi Sawati. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Wati Susi Sa, Susi Sawati. Eh, sorry, sorry. Susi Sawati. Eh, alih penyanyi ci genre to keltrik bungutné nah. Magending soléh-soléh kéto ya magending pang anu to nah, saling saut to. Nek, ci gending apa bisa? Oh, ternyata. Ya, iya. Macam-macam. Gending apa ci bisa? Gending Bali. Gending Bali né, Cen. Ané kéné to, ané sayangnya kurang tapi belum bisa membahagiakan. Ané engkén dah. Lembuyangan lo. Ya, boleh ya, Ibu. Dija ada gending lembuyangan. Ampurayang lo. Ya gending lembuyangan judulnya Vertigo itu. Ampurayang. Ini bahasa Bali, lihat bahasa Bali bisa, Jeng? Bahasa Bali ini, kéné. Lihat ké bahasa Bali. Bisa, bisa. Bahasa apa? Bahasa Inggris. Serius? Bisa. Eh, di Bangli daerah pariwisata. Nah. Sekan bisa? Bisa. Oke, oke, coba. Oke, ida dané sami niki nyaman ini akan coba sebuah lagu bahasa Inggris. Ya. Tonight we'll be sing with the English language, okay? Guys, bisa bahasa Inggris ya? Oke, oke deh. Slow, slow, apa? Ci ngedéng bahasa Inggris, hai tipes. Dadong kan bisa begini gitu. Eh, ci orang bahasa Inggris, happy birthday-nya bahasa Inggris tuh. Gedé ci. Apa kita kurang kembung? Eh, kan bahasa Inggris. Ida dané sami dini akan menyanyikan sebuah lagu bahasa Inggris. Oke, everybody, good evening. Tonight I want to sing a song. My title song is My Sister. Apa artinya? My is saya, sister is saudara perempuan. Please applause for me. Eh, mana cepetan? Oke, Kiji. Apa tuh? Kunci G. Weh. Kiji kunci. Weh, di pekan lé, ada sih. Kiki lah, ada Kiki lah. Halo, Cik. Oke, please, you play, you play, oke? Ya. Oke, My Sister. Oh. My sister ngiang di telingaku. Eh, di genre aja, di genre. Hah? Dija ci maan bahasa Inggris lagu dangdut tatanan nak ya. Aja. Oh, ada my sister. My sister ngiang. Luas pojok tekan lutung. Ngoyong. Mara cang nawang kenapa jepunnya dini tekek-tekek. Kenapa? Ané ngisi moné-moné. Bener tekek-tekek jepun. Oh, itu aja. Ayo, lagu duet. Ah, yén ajak dua apa adané? Duet. Ajak telu? Trio. Ajak pat? Kuartet. Ajak lima? Meceki. Ajak 10? Spirit. Ajak 50? Sangkep. Ajak 100? Mabian masal. Apa dah calon ini? Mungkin mesaut. Ah, lagu Anak Agung Raka Sidan. Apa dah? Oyong, oyong, rakan kal ngibing. Ngiring, ngiring, terus. Oh, dan, dan. Pekadang dia ngibing. Ih, Bapak Surya Paloh. Laguné Anak Agung Raka Sidan. Anak Agung Raka Sidan. Ah, umpamang ci Raka Sidan. Cang Raka Sidan menyingin. Oh, cabut. Yang udah-udah. Iya. Iya, Ocha Putri ini jegég. Mang. Kok Ocha Putri ini Ocha galon. Ah, saling ngisi tuh nah. Oh, saling ngisi. Oke, musik. Betul. Kéné suba ageté manu mati, dadi anak muani ngelah tunangan cara bawi. Tugas nganggurin idi, iluh mapakian seksi percis cara céléng makenci. Tugas engkau pas nyapu main sepi, misi lampuné mati, iragana dadi sisi. Dimai pakian jani mengwong umat yang sepi, jalan jani saling ngisi. Yeay! Ketut-ketut, bayun beliné jani, nepukin li, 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 la, li, lu, li. Bé petang aja. Tadi kamu apa sih, Li? Cing, tau, yo. Tengil, cing. Siap. Siap. Ketut-ketut, bayun beliné jani, nepukin li, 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 la, li, lu. Wéh, kenapa pegat-pegat? Kenapa jeneng apa pegat-pegat ini? Cilén bebelih kenyat bungut ci. Engké dong. Sing tau gendingé. Engké. Li, li, lima nadi. Beles margi si beli. Barangkali cumuning jani tiang suka begitu kaki. Kita kengken lho. Begitu pecak lindung beli. Adi nginang buka kedis sesapi, beli ngintip uling turi, kita dini misi tai. Eh, bungut tengah. Bungut tengah. Aduh. Maaf. Céléng ke jumah kita mau jalan. Yang mana kepiting tai ini? Oh, sing apa aja? Uri, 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 kaki. Apa? Apa? Sing apa aja? Uri, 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 kaki. Lirik. Uri, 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 uri. Lirik. Uri, uri, uri. Cuma sing bisa ngomong ya. Lirik. Uri, uri. Li maluné li, li. Li, li apa maluné? Mendorine. Cek tengahnya. Ada. Hah? Adi pepinang. Adi, adi pepinang, adi nginang. Adi nginang, padahal apa gede? Adi nginang. Adi metakon orang ini. Adi nginang. Ada. Adi nginang. Ini kan? Oh. Adi nginang, buka gadé sesapi, beli ngintip uli duh, cek adiné kemongan. Asik. Rasané kadi memipi, laksanané ngajak beli, dugas ibi saling ngisi. Aku sudah basah, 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 aku sudah basah. Ama, ama. Sing sempat. Kacang hijau aja, Bu. Kacang hijau aja, Bu. Kacang hijau aja, Bu. Siup, siup. Eh, kéné unduk aja dua cang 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 mat pan metiban aja cina. Kéné. Aja cang mengenai serius sing nya. Misi kacang hijau cuma ke berangkat di panci jana dua. Iya, kéné. Pokoknya cang sot aja ci. Iya. Jelas jangan deh pena. Jangan ya macam-macam kita cek mana cang loh tidak kita ajar cang. Sudah ada jangan jaben. Cangkal ngalih grup lenan. Betawang ca dayan nyi. Kén. Nyi ada ngigal bensi. Yo daging kuku. Inggih ci makaci doang kan ci sing perlu ya ci. Hah? Inggih. Makaci. Buka kabel ci sing perlu. Nah, nah, ci buka celana. Ini pada gamelan. Ah, pada. Sing perlu ya ci. Kan ya. Mana nih, mana perlunya? Hei, ngoyong malu. Inggih. Unian ci besu ci ngigal sing kan. Nah, gedang, gedang. Serang lu kayak bener-bener lu ngigal nih. Nyi ngalih. Tuh, kayak gitu. Ci lemo lenga. Kén, kén. Angkala cara jani né kéné luwih né dini madan di Pura Dalem Tengaling. Ngiring lantas ané madan para, ané madan Gusti para déwa makejang. Para pemedek makejang. Saja. Pura Dalem Tengaling. Ha. Désa ané madan Sidan. Sidan. Kecamatan. Apa orang sih? Beda, désa, Pura Dalem Tengaling. Désa. Désa Sidan. Lé. Beda. Lemo sing nawang gumi. Oh, Désa Taman Bali. Kecamatan. Lah, kene. Kéné bedemo sing kén pesu. Kén. Lajin boné Désa Tengaling, kamu ngané madan dadua. Oh, Pura Tengaling. Pura Dalem. Pura Dalem Tengaling, dua ngamong dini. Gitu. Taman Bali dini ngamong. Né Tengaling kangin dados apa nih? Tapi ada nih. Ah, kuliah. Ngecek kedingan. Kuliah kangin. Oh, sebut nih, Bos, sebut nih, Bos. Sebut nih, Bos, dosa ya. Oh, kuliah. Kuliah kangin. Dini dua né ngamongan. Oh. Kita luwih leluhur dini, luwih pidan. Nah. Nah, kalau cara jani wangun lantas Pura Dalem kéné tu. Né hébatné leluhur duké pidan. Kéngkén, kéngkén sitin Ida Betara. Nah, kalau melinggih dini lantas ané madan sesuunan lanang istri. Pelawatan, eh. Mara masolah. Aduh, ini tahu cek cek cek. Cising barong bangkung, barong kucit. Nah, berarti bukan itu Betara. Makanya kita, angkala cara jani ngwangun né madan puja wali. Puja wali. Boleh raga ngatus ngatur ayah dini Déwa Ratu. Satu. Bengong cana puung ané madan damuh-damuh Ida Betara ané ada dini. Luwih-luwih pisan. Yén jani ada lantas pelinggih kéné lan ampun lali ngatur ayat bakti. Dini jin ané madan nyinayang raga. Raga. Mapan denan ijo. Ijo. Manusa né sing ngidang nebak di gumi apa tetelu? Apa to? Abesik kelahiran. Kelahiran. Nyén ada ngidang nebak kelahiran. Heeh. Mau takon mus, wénten ngidang nebak kelahiran. Yén wénten ngidang nebak kelahiran mriki, jeg juang honor tiang. Ada nang nawang né madan taun, bulan. tawang. Sing tawang. Ada nawang bulan, hari né sing tawang. Sing tawang. Ada nawang hari, tanggalé sing tawang. Ada nawang tanggal, jamné sing tawang. Ada nawang jam, menitné sing tawang. Ada nawang menit, detikné sing tawang. Ada nawang detik, ada madan secondné sing tawang. Cuma cang apa? Engkén? Lahir anaké. Oh? Méméné tawang, bapané sing tawang, Ci. Ke Astro dan itu. Astro gitu. Makanya gitu yang Ci, ukuran Ci, dija melahirkan. Biasa puskesmas, bidan, rumah sakit, biasa tuh. No, tuh. Yén ibu riki pada rumah sakit, Bu. Ampura nggih, yén kurenan dia man melahirkan ke bandara, Bu. Seken, orang kan ini aja ke dokter, Pak. Pak dokter, bagaimana istri saya, Pak? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, ketuban, baru melahirkan. Sing ngerti, Ci, keluar air ketuban, ané ngap bilu dulu tengah basang. Apa dong? Banyak gedé di hari nyom-nyom dong. Angkala ané madan catur sana. Catur sana. Angkala manusa dados uning kén Ida Betara Sang Suratma tingkah manusa. Benar. Adi dikalan madan menik ke swarga, menik ke neraka, adi uning kén Sang Suratma. Benar. Mapan setondén dadi manusa raga ba ané madan tutut. Tutut ané. Angkala ada di madan setondén dadi manusa adané nyén? Nyén? Ima Kair, Imo Kair, Ijelair, Islapir. Man. Lekad dadi manusa dadiné nyén? Nyén. Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Oh. Bendan ba mati melesat raga dadiné nyén? Nyén to? Sang Jagor Manik, Sang Suratma, Sang Belaut Pata, Sang Gora Wikrama. Angkala asing-asing dina laku manusa, uninga mapan setondén lekad ba tutut to. Nah. Tuh. Wah, nyaman raga. Nyaman raga, eh. Nah. Makanya nak asing-asing ana ané madan séda, ana ané mati pasti ané madan panusa samping ari-ari. Nah, nah, nah. Getih pang mulih ke getih, yéh pang mulih ke yéh, angkala sané madan panca maha buta, panca maha buta. Konyang mulih. Angkala gitu. Dia nak mati gitu, banyus ngajak banjar. Nah, kenapa banyus ngajak banjar? Karena banjar adalah balai pesuka dukan. Ditu raga pang nawang demen, ditu pang nawang suka, pang nawang sebet. Sing gitu. Kenapa? Karena watangnya sing ndang manyus di biané. Oh, ci ngaé cecangké nih. Nah, cang matakon kén ci. Man. Kenapa sawa makaput ban kasau? Kasau simul putih, putih simul ané madan purwa, purwa ané madan duit. Bes ruwet. Engkén? Kenapa makaput ban kasau? Man. Yén don biu kadéna sumping. Nah, kenapa kan putih manggon sekalian? Iya jelas putih itu simul kangin, kangin itu wit. Sing. Engkén? Yén baju batik anggo kadén kundangan. Oh iya. Sangkala itu kelahiran. Kelahiran sing kidang nentuang. Nah, kalau manusia pang kuda lekad di bumi. Pang cepok. Eh, pang cepok, pang pitu lekad. Tapi benyah nu mémé di traktir sisiang gitu. Pang pitu lekad benyah. Secara ané madan proses, ané madan upacara pang pitu nah lekad di bumi. Oh, gitu. Abesik lekad ané madan kamulian pertemuan kama bang kalawan kama petah. Kama petah. 6 bulan kandung kén upacara magedong-gedongan. Oh. Anggal titiang matur ring ida dané sami sané wénten riki. Nggih, nggih. Aksamang boya ja nasi segara. Man. Ada tiang nambah anak madué jinah, nambah anak madué seneng ampura. Nggih. Sang sapa sira nak bénjang wénten nak mobot nunas ping banget sampunang foto nggih. Nah. Di bed pradén yén foto dados tapi sampun unggah ke media sosial rikalané kantun mobot. Napi mawinan? Ila, ila dahat. Jaman pidan ten wénten nak bani ngédéng bungsat yén nak hamil. Anggala itu anggéna setagén tetujoné napi abesik pang teka ané madan kandungan. Yang kedua pang ten ngenah bungsat té. Mapan riki genah masuk ané madan hal negatif dan positif. Makanya ila-ila nunas ping banget. Mani kéngkén nyak unggah ke media sosial ci ping mati tesenak alit. Nah. Oh, kegugur lantas kéngkén nah di media sosial. Man. Tuh, bupah boy, acum beda dari lemau. Kita pengede beling-beling bila kada ibu ke bisa kenapa nah? Kada bisa masih. Oh, lén raga besebet, bén raga ujar kena. Kenapa orang suka mengunggah foto kehamilan di media sosial? Nah, kenapa? Karena proses pembuatan kehamilan itu juga sudah di-share semua. Nek malu. Oke. Mara ci ngomong gitu penabuh di gedé di. Kéngkén maksud cang sing ngerti deh. Jelas kan? Kamu udah tahu, ngerti kamu? Ya, karena proses pembuatan. Kalau kamu ngerti berarti sering kamu nonton tuh. Masih ada sih, gimana masih? Apa? Kan proses kamu. Ah, kalau gitu, Man. tuh lahir pertama. Pertama. Lahir kedua, lahir dari seorang garba, seorang ibu. Oh. Yé, anu upacara madapetan. Dapetan. Yé, dapetan lekad. Yé, tuh. Adané nyén? Nyén? Cening. Cening adané. Sing dadi gén adan. Oh, gitu. Mapan nu praganing Betara. Betara. Adi bisa orang Betara. Kenapa? Karena bin kadang muané putih. Oh. Bin makliap kuning, oh, bin makliap barak. Selam bisa. Bisa ganteng kok yang lucu nih, selam yang ini. Lu masih selam? Adi bisa gitu? Karena ada di dekat leher muda, sing ada kuota, kunapi jangan selam. Berarti ané ngaba mik Mario itu berarti lekad muda ya di. Nah, kira-kira buka saja. Makanya gitu, adané cening enceh ané ning. Ning, tuh. Tuh, ané lahir kedua. Lahir ketiga, lahir dari ané madan rare menjadi anak-anak. Anak-anak. Gén upacara matigang sasihan. Sihan. Ditu mara ané madan mapetik lahir dari seorang sulinggih. Benar. Contohnya gén upacara mapungu-pungu. Kéngkén, Peng? Gén linding tetelu né, cén jené sing buun to adané. Zaman jani kan sing. Kéngkén? Nak bo akal nggak jani gén adan malu cara jumah jang. Kéngkén? Wih, ngaé adan Déwa Ratu landang né. Iya, iya, iya. Jumah jang Ni Putu Indira Ningsih Ningrum Ratnasari Kusuma Dewi. Iya. Ngau eng bekewa. Kéngkén, betul. Yén jumah jang ngau pangaluh né singkat adan. Kéngkén? Tuin. Oh, yén bapakné? Pak Tuin. Ibuné? Mek Tuin. Man dadongné? Dong Tuin. Yén kakakné? Aduh, orang. Berarti bisa di-share ke dia. Makanya gitu. Man. Tuh, di madan lahir nenek ketiga. Ketiga. Lahir keempat, dari yang namanya anak-anak menjadi namanya remaja. Remaja. Gén upacara ané madan né muani ngeraja singa, ané luh ngeraja swallow. Oh, malu. Éngkén? Ané muani kan ngeraja singa. Hah? Kenapa ané luh tuh sing ngeraja macan ada? Ada. Kéweh. Kenapa nak muani ngeraja singa? Kenapa? Karena nak singa adalah raja hutan. Man. Diharapkan seorang wanita madan laki-laki menjadi kepala rumah tangga. Oh. Kenapa nak luh ané madan sewalo? Sewalo. Sewalo itu artinya sewanem. Sewanem. Sewanem itu artinya pelayanan. Makanya luh itu melayani. Melayani. Benan ja ada nak nganten, Oh. makurenan. Oh. Kedua, nagih dadi singa, kayang tuh énggal cerai. Aduh, makan. Ané muani galak, ané luh galak, jeg pragat mayoga. Yén ada kéto masalahné, Éngkén? Yén kedua nak dadi singa, Hah? lah, apa ke Bali Susik. Itu dipelihara, man. Kadén ci. Makanya gitu. Man. Dadi singa, dadi ané madan pelayan, makanya yén kurenan tiang ampura, bu tiang otang jelék tiang niki. Éngkén tuh? Kurenan cai asal bo pedih pintu dadi korban. Maksud ci kéto? Aduh, yén ia man pedih ajak ngomong pedih lo. Ada nyi mapayas kéto lebihan kan lo lek ati wak kano lacur, Nah. Tilas ya rago kéto. Oké. Bungut buai. Apa jadi nanya lo? Kéné kerja cang hidup cang nyampat cang konyang cang. Kéné kéné pedih cang sing dadi. Mulai ke kamar pintu dadi korban. Pintu, ah. Langsung ke belakang. Benyah pintu dong. Benyah. Yén kurenan berarti sing bisa mengatasi istri dong. Éngkén? Yén kurenan kan temperamen. Temperamen, éngkén? Kurenan kena pedih, pedih, kuluk pedih ya. Hah? Cek ke kamar langsung. Langsung ke belakang pintu, eh. Sing. Éngkén? Cang udah ke kamar. Kemudian? Langsung yo, keblak, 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 gitu. Ini bilang, marah kamu lagi. Keblak, keblak, keblak. Tambah lagi. Keblak, keblak, keblak. Takut kamu ya, tambah lagi. Lagi. Maka tuh, di madan lahir keempat. Keempat. Lahir kelima, Kelima. Lahir dari proses remaja menjadi dewasa. Nah. Gén upacara di madan masangih. Potong gigi. Dadah né benak keliru. Kéngkén, eh? Né bengai undangan, mari hadir di acara potong gigi. Benar, itu bahasa Indonesia itu. Melé anu tuh ya. Kéngkén dong. Masangih ja potong gigi melé anu. Tadi lén orang. Ngecam rakon ngeci, yén masangih pang kéngkén? Pang mangan. Yén mapotong? Pang bawa. Aduh. Lén. Makanya di Bali ini potong-potong giginé makanya nasi sidi angucap. Maksud ci éngkén? Yén zaman bidan kenapa nak sangih caling naé? Ah. Banyak sidi angucap. Man. Angkala zaman bidan né lingsir akhirmu. Man, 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 Yén ada nak masamo magonggang di samo. Ah. Woi, Pak, gede, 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 sebentar, gede, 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 Pak. Yuk, ya ada nak teka besik, nak tua, nak lingsir. Madengké mungkin. Kéto aja samo. Langsung cara ketep, cara jangkrik ketep. Sek. Dadi, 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 dadi. Nengil, naé. Oh, nengil. Oh, cuma aja ketep, Mas, eh. Enggak. Rapat pemuda. Hah? Apa yang perlu dia kan? Nengil ya langsung. Adi nengil? Nah, kolok sebenarnya. Timpal serius ya benyah. Makanya gitu dah, dan sidi angucap. Sidi angucap. Masangih dasar. Masangih. Ané nomor 6. Nomor 6. Lahir dari yang madan padane dewasa menjadi orang tua. Nah. Angkal dini gén upacara nganten. Nganten. Nganten negul. Negul, ngiket. Ngiket. Yén boleh mengikat mara ya lahir ketujuh. Apa tuh? Lahir dari kehidupan menjadi kematian. Satu. Prosesnya apa? Apa? Ngaskara. Apa ngaskara? Angkala nanti ngapain tuh misi ngaskara, yén sonden ngaskara, sing dadi layuan bené ke tumpang salu. Oke. Mapan ditu mawisuda, nah, bane pada layuan. Benar. Angkala tuh kelahiran. Kelahiran. Yang kedua apa nih sing kita nebak? Apa tuh? Jodoh. Oh, jodoh. Nyén ada ngidang. Oh. Yang nak trauma aja nih nggak munyi kéné. Nggih. Apa ilang? Jodoh nih, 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 sedih nih aja ibu nih. Nyén nawang, nyén aja ngandén nih, nawang ji. Nyén. Nyén aja ngandén tukang renang nih, nyén aja ngandén nih. Nyén aja ngandén nih, nyén. Ada aja nih, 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 kelih nih, nawang ji, nyén aja ngandén. Nyén aja ngandén nih. Ada sing nawang, nak matunangan 8 tahun, nak matunangan bisa suud. Ada nak matunangan 1 hari bisa ngandén. Oh. Makanya jodoh sing ada di tangan Tuhan. Yang ketiga tidak bisa ditentukan apa? Apa tuh? Ané madan kematian. Kematian tuh. Jumah cang mara idin aja ngoto bin mani ini mati. Ajan tuh. Jumah cang, jumah cang udah gitu masih. Enggak. Yo, yo mati di rumah sakit, dia mulih lantas. Ijo nak mati ngidang mulih di melengah sih deh. Aja. Nah, aja mundur lah keluar deh. Apa? Mundur 30 hari dah. Ada 30 hari? Mundur ambulan. Ambulan. Ambulan, ambulan. Makanya gitu, lan mangkin Ida dané sareng sami ngiring bakti ring linggih Ida Betara sané wénten niki mawayang ring Pura Dalem Tangaling. Pamekas dumugi sareng sami kapica katentreman, lanas lanus sakeluarga, paras paros asanak aputu, tan arebang asasana. Titiang rauh riki dumun, sanduk wénten pamargi malih kakat, bénjang pungkur wénten malih galah rika lanturang. Titiang saking Kedong Mas, titiang Tompel, lungsur mapamit, malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma semeton sami.